warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada siang, ada malam, ada bulan udah pasti tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran raya sajak cantik di dalam, mengapa kalau di itu yang boleh datang sih kemarin? Kagak salah abang beli lemari, tapi saya rusak dalam kuncinya, bang. Kagak salah bang itu datang kemari, tapi saya bang di pengantin udah ada bunyi. Waduh, punya, bang. Ah, abang mau dapetin dia, bang? Oh, tidak bisa. Kayak sama banget. Waduh bang, kalau kata bang Abdi tuh bilang ceruk kuburan Cina, kuburan Maksudnya? Islam biar dia ngajiin. Artinya, Bang? Biar kata tuh Neng Rea udah ada yang punya tetap bersikeras bang Abdi itu bakal jadiin. Kodok di atas batu pengen nelor tanggal 1. Bang Dino mau dipungut mantu mesti beban nih bang, saya punya kalang ini. Waduh.